السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا واحد الدرس ديال لا كونجيغيزون ديال نيفو 6 اني بريمير سادس ابتدائي من كتاب باركور فرونسي. دونك هاد الدرس هذا غادي يكون هو ديال لو باسي كومبوزي دو لانديكاتيف دي فيرب usuels. Les pages 50 et 51 ديال l'unité 2. إذا غادي نشوفوا الباسي كومبوزي قلنا ديال لانديكاتيف ديال لي فيرب usuels. شنو هما لي فيرب usuels؟ هما لي فيرب اللي تنستعملوا بزاف. إذا كما تشوفوا هذا هو الدرس ديالنا ديال لا كونجيغيزون. قلنا من الكتاب ديالنا باركور فرونسي l'unité 2. Le passé composé de l'indicatif des verbes usuels. J'observe et je découvre. نحاولوا نقراو هاد لي دو فراز ونحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون ونعرفوا شنو هو هاد لو باسي كومبوزي ديال لي فيرب usuels اللي تنستعملوهم بزاف قلنا. Les marcheurs sont arrivés à la frontière. Deuxième phrase. Certaines ont préparé les repas. D'autres sont allés chercher de l'eau. إذا كما تشوفوا عندنا واحد لي فيرب تما اونغرا دايرينهم غلاضين بواحد اللون اسود غليظ. عندنا sont arrivés, ont préparé و sont allés. إذا نمشيو للسؤال الأول قال كيلي لانفينيتيف دو شاكان دي فيرب إكري اونغرا. إذا بالنسبة ل sont arrivés شنو هو لانفينيتيف ديالو؟ إينا فيرب هذاك سي لو فيرب arriver. C'est un verbe ديال بروميي جروب. إذا نديرو هو لو فيرب arriver. بالنسبة للدوزيام جروب هو en préparé. C'est le verbe préparer. C'est un verbe aussi ديال premier groupe. إذا arriver و préparer deux verbes ديال premier groupe. والتروازيام verbe اللي هو sont allés اللي هو le verbe aller. كما تشوفوا عندنا لي verbe ديال premier groupe تيتسالوا ب er ولكن aller هو الوحيد اللي واخا تيتسالى ب er. C'est un verbe de troisième groupe. إذا aller c'est un verbe de troisième groupe. نمشيو للسؤال الثاني قالك à quel temps ces verbes sont-ils conjugués؟ إذا في أين temps هادو مكونجوغين هادو؟ إذا ils sont conjugués au passé composé de l'indicatif. نكتبوه. إذا ils sont conjugués au passé composé de l'indicatif. السؤال الثالثة قالك à quel groupe chacun de ces verbes appartient-il؟ إذا بالنسبة قلنا le verbe arriver c'est un verbe de premier groupe بحال préparer. أنا كتبت لكم arriver و préparer ديال premier groupe. وبالنسبة لألي c'est un verbe de troisième groupe. نمشيو دابا je manipule et je réfléchis. قالك je réécris la première phrase en remplaçant les marcheurs par nous puis par vous. إذا نمشيو لا première phrase اللي عندنا فيها les marcheurs sont arrivés à la frontière. غادي نعوضوا داك les marcheurs بنو و vous. هانتوما كما غادي تلاحظوا شنو غادي يوقع للجملة. بالنسبة نديرو nous إذا نديرو nous sommes arrivés à la frontière. Vous êtes arrivés à la frontière. إذا كما تشوفوا بدلنا لي مارشور بنو و بفو تبدل لينا لو فيرب لوكسيليير تنديروه على حساب لوكسيليير حيت عندنا لوكسيليير اتر تما. إذا نو سوم و فوز ات وعاد تيجي البارتيسيب باسي ديال لو فيرب arriver. وكما تشوفوا arriver زدنا ليها اس. علاش زدنا اس؟ زدنا اس ديال البلوريال حيت فاش يكون عندنا البلوريال تنزيدو اس. نمشيو دابا للسؤال الثاني قالك جو كونجوغ لو فيرب aller au passé composé aux trois personnes du pluriel. إذا نحاول ندير لا كونجوغيزون ديال لو فيرب aller في لي trois personnes du pluriel. إذا عندنا nous sommes allés كما تشوفوا اس حيت قلنا l'auxiliaire être s'accorde en genre et en nombre. وعندنا vous êtes allés عندنا اس. ils sont allés كذلك اس. و ال ديال الفيمينا تنديرو ليها deux e اس. ils sont allés كما شفنا زدنا داك او ديال الفيمينا. نمشيو ل troisième question قالك je conjugue le verbe préparer au passé composé aux trois personnes du pluriel. إذا نديرو même exercice même question بحال السؤال الثاني غير هو بدلنا لو فيرب اللي هو لو فيرب préparer. إذا كما غادي تلاحظوا لو فيرب préparer تيمشي مع l'auxiliaire avoir. Nous avons préparé, vous avez préparé, ils ou elles ont préparé. إذا كما تشوفوا préparer ما تتغيرش. إذا فاش يكون عندنا l'auxiliaire avoir le verbe
ولا لو بارتيسيب باسي ديال لو فيرب كونجوغي تيبقى هو ما تنزيدو عليه والو. اذا شنو تنلاحظوا كيسكون رومارك جو دي سكو جو رومارك بالنسبه للسؤال الرابعه. اذا فاش يكون عندنا لوكسيليير اتر لو فيرب ساكورد اون جونغ اي اون نومبر، يعني تيتوافق مع الفعل مع لوكسيليير في النوع والعدد. وبالنسبه فاش يكون عندنا لوكسيليير افوار تيبقى هو ما تيوقع عليه حتى شي شونجمون. اذا نكتبوا le participe passé des verbes conjugués avec être s'accorde en genre et en nombre. نمشيو لجو روتيان، هذه هي القاعده ديالنا. On utilise le passé composé pour parler d'un événement ou d'une action qui a eu lieu dans le passé. فاش علاش وقتاش نستعملوا le passé composé؟ تنستعملوه فاش نبغيو نعاودوا على شي حدث ولا شي حاجه اللي دازت في الماضي. Le passé composé est formé de verbes être ou avoir conjugués au présent de l'indicatif. اذا بالنسبه لو passé composé تيتكون لنا من دو بارتي. لا بروميير بارتي هو الاوكسيليير être ولا avoir. فاش تيكون في لو بريزون دو l'indicatif تيتسمى auxiliaire، يعني c'est un verbe auxiliaire ولا فعل مساعد suivi du participe passé ديال لو فيرب، وتيكون تابعو لو participe passé ديال لو فيرب. بالنسبه لو participe passé ديال لي فيرب دو بروميير جروب عارفينهم بان تنزيد نديرو او اكسون في الاخر، بالنسبه للدوزيام جروب اي، وبالنسبه للتروازيام جروب على حساب لو فيرب كل واحد وكيفاش تنديرو ليه. exemple ils ont visité la ville de Dakhla, elles sont allées au sud. Le participe passé des verbes conjugués avec avoir ne s'accorde ni en genre ni en nombre avec le sujet. Donc, بالنسبة le participe passé فاش يكون عندنا le verbe conjugué avec l'auxiliaire avoir ما تيوقع عليه حتى شي تغيير. Exemple, elles ont préparé le repas. Elles ont préparé le repas. Le participe passé des verbes conjugués avec être s'accorde en genre et en nombre avec le sujet. بالنسبة كما قلنا le participe passé ديال les verbes فاش يكون عندنا conjugué avec l'auxiliaire être s'accorde en genre et en nombre. نشوفوا l'exemple elles sont parties كيما شفتوا عندنا elles يعني شنو عندنا pluriel و féminin. اذا partie نزيدوا ليها او ديال féminin ونزيدوا ليها s ديال pluriel. elles sont parties à 7h du matin. اذا هذه هي القاعده ديالنا. دابا غادي نحاولوا ندوزو je m'entraîne قالك j'entoure l'auxiliaire qui convient. اذا نمشيو la phrase A. Hier, les citoyens ont ou sont votés pour le représentant au conseil d'établissement. إذا واش كنقولوا مع le verbe voter sont votés ولا ont voté؟ إذا les citoyens ont voté. إذا ندوروا على ont. Et là où elle est arrivée à la première à la conférence sur les droits de l'enfant. إذا arrivée كما تشوفوا تما عند زايدينها واحد او، يعني وقع عليها un accord، يعني غيكون l'auxiliaire être. اذا نديرو الي واخا ما تكونوش عارفين اين اوكسيليير غتشوفوا غير لو فيرب تما غادي يبان لكم بانه زدناه واحد الاو تما. اذا عندنا لوكسيليير اتر. nous avons ولا nous sommes allés au sud du Maroc découvrir les plages de Dakhla. اذا شفتوا الي تما زدناها اس، زدناها ديال البلوريال. اذا nous sommes allés au sud du Maroc découvrir les plages de Dakhla. La phrase D, vous avez ou là vous êtes ramassé les sacs de plastique pour contribuer à la propreté du quartier. إذن vous avez ramassé. Le verbe ramasser تيمشي مع l'auxiliaire avoir. نمشيو للسؤال الثاني قالك je conjugue les verbes entre parenthèses au passé composé. Le verbe participer. Tu as participé à une action citoyenne. La phrase B, le verbe aller مع l'auxiliaire être. Elles sont allées à la campagne. La phrase C, nous, le verbe venir. Venir مع l'auxiliaire être. Nous sommes venus pour participer à cette action de solidarité. La phrase D vaut le verbe aider. مع l'auxiliaire avoir. Vous avez aidé vos amis à surmonter les obstacles. نمشيو دابا je m'évalue. Je réécris le texte suivant au passé composé. نعاودو نكتبو هاد لو فيرب هذا، هاد لو تكست هذا في الباسي كومبوزي. عندنا نعاود نقراو النص. Des jeunes munis de balais nettoient leur quartier. Ils balayent la rue principale, ramassent tous les déchets et arrosent les plantes. Grâce à vous, le quartier devient plus beau, dit un passant au groupe. إذا كيما شفتو عندنا هنا لو بريزون. هذا مكونجوغي في لو بريزون. هاد لو تكست هذا حنا غادي نرجعوه في لو باسي كومبوزي. إذا فين هما لي فيرب اللي عندنا تما؟ كما تلاحظوا عندنا نيتوا، عندنا بالي،
عندنا ramasse وعندنا arrose وعندنا devient و dit. إذا عندنا هاد لي فيرب هادو غادي نرجعوهم في الباسي كومبوزي. أنا نكتب لكم لو تكست. Des jeunes munis de balai ont nettoyé. إذا شتو nettoyer داك nettoie شنو ولات ont nettoyé leur quartier. Ils ont balayé هذاك le verbe balayer نديرو في الباسي كومبوزي. Ils ont balayé la rue principale. Ont ramassé le verbe ramasser. Ont ramassé tous les déchets et ont arrosé le verbe arroser étant arrosé les plantes. Grâce à vous, le quartier est devenu, le quartier, le verbe devient, بحال venir, même famille, et donc le quartier est devenu plus beau, a dit un passant au groupe. إذن a dit, كيما شفتوا, le verbe dire, تا هو درناه في le passé composé, a dit un passant au groupe. نمشيو دابا للسؤال الثاني. Je conjugue au passé composé les verbes indiqués dans le tableau suivant. عندنا le verbe aller. شنو نقولو؟ Je suis allé. Tu es allé. Elle est allée ولا elle est نزيدوها allée نديرو ليها e. Nous sommes allés. Vous êtes allés. Elles sont allées ou elles sont allées. نمشيو choisir. J'ai choisi. Tu as choisi. Il a choisi ou elle a choisi. بحال. Nous avons choisi. Vous avez choisi. Ils ont choisi. بحال. حيت عندنا l'auxiliaire avoir. بحال le verbe الأخراني respecter. إذن j'ai respecté. Tu as respecté. Elle a respecté. Nous avons respecté. Vous avez respecté. Ils ont respecté. إذا هذا هو الدرس ديالنا كان ديال لو باسي كومبوزي دو لانديكاتيف دي فيرب أوزيال. نتمنى تكونوا فهمتوه مزيان الدرس. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم. شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو. أكيد إلا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس تنقدموا في القناة مع إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك. غادي تلقاو اللين ديالها في لابوان ديسكريبسيون ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. إلى هنا أستودعكم الله إلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله. إلى اللقاء.